Ntxhais thiab nws tus phooj ywg, nws xeeb nkawd. Peb nrog ab mab nyob na. Mas twg na? Nyiaj, nyob nram ntxauv nyiaj lawm na. Mas twg na? Nws me zoo nkauj zoo nkauj tas. Nyob nram, tsis los pais nrad. Ua cub noj ntshe qab heev. Thaij tais tsua noj na. Tab mas daim no cas txawj ua loj luaj mas. Raws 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 raws. Ua lawm tej qaib phooj ywg hais. Thaum ntawd peb tsis tau paub lawv ua, peb tseem muab lawv cov nqaij suav noj tsis tsis na, lawv twb txog lawv tuaj peb nthe. No mas, tsis tau saj xwb, noj daim dub dub, dub plab. Muab luaj me ntsis noj thiab yom nyab. Lawv muab luaj dej kub thib tawm plaws los. Cau tag lawm, kuv rau kua txob. Yog no cas los qaub ncaug. Cov phiaj no noj tib qab ho. Tsis tsis neeg a. Tsis tsis neeg. Mam peb hlab los noj kuj tau. Lauj khaum xais heev qhab. Qhov no qab nyoos, wb saib ntawm nyiaj noj. Koj txiv noj. Nyob hauv tsev. Koj cov plaub hau poob tas. Noj nqaij nyoos qab tshaj, koj puas noj? Pog Nkaj, txhob noj. Niam twb tias me puas noj ces me noj, niam tseem tias tso noj. Hlab kho los peb noj no. Maj tau kawg thiab. Thiaj pheej tsis hlab cov los noj. Yaj xyov yaj twg. Cov plab ntawm koj siav, cov plab koj. Me mus tsa nkaj cij tuaj. Koj cov me nyuam twg tas? Ntxim cov nrog meb pais tas na kuv xav. Os, yog pog Noob pais saib nyuj a. Nrog cov poj ntxheb na. Nrog cov poj ntxheb pais na. Maiv Vaj, Maiv Vaj mus nrhiav Nkauj Ci, mus tsa Nkauj Ci heev. Nyiaj tseem pais, mus sab mus nws nrhiav yuav yuav mus pais. Tsis no muab hlab siav. Tsis los pais txog nram lawv tsis hu nws, kuv ntshai pais txog nram lawv tsis hu nws, lawv tsis paub nws. Lawv tsis hu nws. Nyiaj koj tsis mus nrad koj coj noj mov. Pais nrad pais coj tus yawm yij noj mov. Txhob nrog nws hais lus Nplog. Ua, tsis nrog nws hais lus Nplog, nws txoj hais tau lus Nplog mas tsis no noj hais tau koj yog. Nyiaj twb nqa ib teg kua los dua tshiab tom koj los. Tsis no nyab peb ntsia nws thiaj xav qhov ib nyuag taum pes taum qhawv. Luaj no wb taum. Ntsia, muab kaus kaus daim nplooj rau wb noj. Ua nyab no. Kuv tus ntxhais nyaum dhau tsis kam nqe. Me ntxais kuj zaum tim no mas. Kuv rau kua txob. Muab hlab no tsis ntxim qaib os, ib cov me nyuam kua tas. Muaj ntawd thiab. Cov nyuam peb tsis noj, cov hlab tau ho tias tsis ntxim qaib no. Kuv rau tsis ntxim thiab. Muab tsis rau tas no. Kuv rau kua txob. Na, pub koj los mas koj tseem koj noj. Nyab, kuv rau kua txob. Tsis rau, rau kua. Kua twb ntsim lawm yog kua koj na. Rau kua xwb. Cab ntawd, cab mas cab. Qaib nws tuaj tham hluas nkauj. Kuv hmoov zoo, kuv pais ob zaug kuv lawv pais ntsib nyab noj xib ntaj. Ntawd kuv pais kuv kuj noj, tsis zaum no kuv pais kuv tsis noj yam tias peb noj heev dhau ntawd. Peb noj pem tsev peb zaug sib laj liag ces peb tseem noj nram hab ob hnub thiab ces txog ces nyab lawv noj ces tsis xav ntsia li. Tsis tau ntev ntev tsis tau noj li os. Mus yuav ib lub lauj kaub, lub lauj kaub maiv rau nrog lub, mus yuav lub lauj kaub uas zoo nyab chim lub noj yooj yim tshaj. Hais cas pom puag ta zaum ntawd. Nplog niam, poj niam mus tsis tau. Poj niam mus tsis tau, haj xam yog koj tsis coj es koj tus es hlub mus. Mus tsis tau ne. Yog koj zoo nraug peb noj, muab tab tod, muab tab tod, txiv mus nqa tais siab hauv tuaj rau es yawm txiv nqa mus rau. Muaj kam txiv txiv laus. Txiv laus tias peb mus tsis tau nrad, yog txhom txiv laus tau hais yog kiag qhov peb tsis tau pais na. Ua yog nej tsis muaj lwm yam zaub nej muaj nkaus cov no na. Txaj muag thiab thov txiv laus pab pais hais peb na. Los phab qas wb lub xus thim xeem. Phab xa aus lub, phab xa aus maiv laj ne. Phab xa aus maiv ntxuav, maiv ntxuav twg. Maiv koj ntxuav phab xa aus rau qhov twg na? Phab xa aus los me. Cov cas twb tuaj lub noj qab tag. Noj nqaij ntawd cov no koj tsis noj cov no hlab me ntxhais. Cov no sib paub paj vav nyaj tsis muaj covid. Kuv mas yog tus poj phais tshaj plaws. Muaj ces yog tias ntshai tsam muaj covid ces ua yam li lawv thaij hauv xov tooj. Nyob deb ib tug rag rag los noj kiag khaws khiav lawm, ib tug mas rag rag los noj kiag khaws khiav kiag mus lawm ntawd. Tus tsis poj phais ntshe yog kuv, kuv nyob tab laj. Dai rau txoj hlua kav niag niam noj ib khau niag niam muaj tib thawb rau niag txiv, niag txiv txais nkaus noj kiag khau muaj tib thawb rau niag niam. Cas hais nyab nyab tsaus ntsug. Tsis tha ces dau qhov mus rau xwb. Twb daus tau ntau hauv. Tsis tshua ntsis xwb na. Hlab tas twb hlab thiab. Tsis tshua ntsis. Maiv mus nqa kiag lub paj tsum hauv tuaj peb. Hmoob zam ntsuav. Paj tsum nyob tsev khuab tod. Hmoob txawj lub tog ces tais koj tus qaij kiag. Pov tawm yog suav plab tsau xwb. Mus ib chim mam los. Kuv niag nyuam nrad rau siab kom av txhob zeb txoov. Plaub tug. Nyob xav kuv plaub tug. Txaus. Koj tus txiv mus nrad los? Txiv hluas yog koj tsis muab. Lawv xib txeeb no qab tau. Los zam sab pem no yog los. Koj muab koj tais, tais zaum koj. Mus nqa lub tais tuaj, tais lub tog qe tuaj rau tais. Cov no thaum thaj twb tsis iab xwb ne los. Iab ho. Tsis yog tsam no koj xiam hlwb thiab. Puas tas tias tsis xav noj no tsis hnov kua iab li. Tsam no yog tsau no mas mam hnov kua iab tuaj. Txiv laus tham mus yuav nqaij yauj. Txiv laus tham mus yuav nqaij yauj ua qab tshaj plaws rau lawv noj, txiv laus thaij xu kuv. Txiv laus teeb lawv koj hau. Mas no ces nws mus ib leeg cas mas nws kho siab kuv.